West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi adung Taralangso Bey arong Prodip Timung ahem along Chiti achiklo niphai 25 arni Killing Sarpo Production atum pen O Manai pu alunjir ingpupon. Labangso alunjir kangpupon lake Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu, Dongkamukam Ward Commissioner Darwinson Bey lapen Khorsing Enghi atum pensi ingpuponlo. Labangso alunjir kelun abangphu lapen producer Prodip Timung, ketok abangphu Holy Bey, music kipidun Sam Teron, kelun adim Evergreen Studio Langhin, Killing Sarpo Production lake West Karbi Anglong Dongkamukam Taralangso Prodip Timung pensi ponlo. O Manai pu alunjir kelongponji lake Killing Sarpo Production YouTube channel alongsi Chiti achiklo niphai 25 arni pen longponpo. Labangso alunjir lapen Killing Sarpo Production jasemet pet lunsepo kehai Prodip Timung pen kabondapon ke non ove kimi atum aphan kelun kekan aning kehang atum aphan kangthurponji aphansi bondaponlo pusi nangthan pachini. Kena lun Manai pu, O Manai pu alun ka-release nangkachopha alangli nangpupon nangji lapen nangpachethangpi nangji pu labangso nelitum kevang rapet. Ilitum akorte lo Ward Commissioner la number 4 along, Bey sangho kehai lapen ke nelitum LAMPS along klem rapet. Alangli hi sangho lapen nelitum vang rapet jirpo. Lahenlo pini nelitum alangli labangso alun kabondai lapen laso O Manai pu alun nang nelitum aphan ingpu nangji lapen nangpachethangpi nangji pu alang nelitum ahin pen ke choropiklo. Lasi alangli labangso non ove kimi aphan kangthurpon ke alangli ta inutlo. Lasi alangliphan choro rete un-e. Lasi lason kejapon aning kehang abangphu sita mo pen alangli ta chipulo je a-platform longledet, ajagat longledet ajoine aning kehangpiklo sita lason ke alangli labangso non ove kimi aphan kangthurpon ke alangliphan la Timung sangho aphan ta kurvangthu alangliphan choro nangji. Lunjir kangpupon along Babu Timung, Rongkhang LAMPS Vice Chairman, Darwinson Bey, Dongkamukam Ward Commissioner, Khorsing Enghi, Rongkhang LAMPS Board Member, lunsepo Prodip Timung lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Killing Sarpo Production ahin pen nelitum kabondapon O Manai pu alunjir pini nelitum rat hengno release lo. Lasi laso aphuthak kopi puma nelitum Killing Sarpo Production amahang pethek nangkok ke lapu helo. Nelitum dak West Karbi Anglong under nelitum along rong group, rongso rongbot anta itum lun kelun thek atum do. Bonsitame alangtum platform kelongle, pini pini kelongle ajoine itum la lun lam ahin nangcherapdun, itum nangcherapdun-edetlo. Lasi itum rongso rongbot tame kelun thek atum aphan laso lun kelun kapelunji aphan avarsai piponji pusi itum la Killing Sarpo Production ke amahang patheklo. Lasi la Killing Sarpo Production ahin pen kabondapon alun ta pini itum release ponlo. Late emethang le pangchengche pulote itum rongso rongbot along kedo hala atum aphan itum aphrang pon thekthedetji kelun la lamlun ahin, kelun kekan ahin tame itum japon thekthedetji, lasi emethang pensi pangchengpondetsi neli methangsi producer lo lapen lunsepolo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.